inmediatamente a un tripulante de cabina para asistirles. Les agradecemos usar sus audífonos para tranquilidad de los demás viajeros.
Simón Bolívar, que le prestan sus servicios a Caracas. Por seguridad están encargándose con cinturón de seguridad al con el fin de mantener una ventilación adecuada, les agradecemos abrir las tomas de aire ubicadas arriba de los asientos. No se apresuren a abrir los compartimientos hasta que el avión se haya detenido completamente, la señal del cinturón se haya apagado y la zona se haya